Bakwethu kudibana njalo lamhlanje kuviki lethu lesibili siqale incwadi ekaDanyeli, incwadi emangalisayo esitshela ngokuphela kwesikhathi bebechasisa abafundisi. Namhlanje ke sizangena njalo ukubana sikhangele silinike izihluthulelo loba amakhiye ngesilungu okuvula le incwadi lokuyisombulula ukuthi sizwisise ukuthi ikhuluma ngani. Lingayesabi incwadi kaDanyeli. Incwadi elesibusiso, incwadi esinika ukuhlakanipha. Impi yeRussia le-Ukraine izaphetha ngani? IBhayibhili lithini ngalezi zinto? Buza iBhayibhili likuphendule. Ngihamba labafundisi bethu kumaviki wonke amajaha kompofu. Ngizabanika ithuba ubana basamukele kuhlelo lwalamhlanje. Bafundisi. Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli. Siyalamukela njalo kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhuluma ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli. Sesihlangene njalo kule iviki lapho esifunda khona iBhayibhili sindawonye. Sengathi uThixo angaba lathi asibusise nxa sifunda ngelizwi lakhe sidlula siya phambili. Okhulumayo mfundisi uOB Mpofu. Siyabonga. Siyabonga bafundisi, siyabonga balaleli. Sesiyikhangela ke incwadi ekaDanyeli silinika izihluthulelo loba amakhiye ubana nxa sifuna ubana singene kiyo siyizwisise siyithande siyikholise siyingena kanjani. Hamba lo mfundisi uCK Mpofu ozasinika isihluthulelo sokuqala esiqakathekileyo sokuzwisisa incwadi kaDaniel. Mfundisi Mpofu. Ngiyabonga mfundisi. Isihluthulelo sethu sakuqala. Aha. Ngesezilo. Aha. Kungenzakala ukuthi eBhayibhelini izilo kwezinye indawo zingamela okunye. Kodwa ke lapha sifuna ukubana ke sikhangele umumo esikubiza ngolimi lwemzini sithi context. So ngizafunda lapha kuDaniel ngu7 ivesi ngelika 17. Wathi lezi zilo ezine ezinkulu zingamakhosi amane azavela emhlabeni. So ke lapha siyatshelwa ukubana ke izilo encwadini kaDaniel zimele amakhosi. Siye kuvesi ngelika 23 futhi ukuze sibone ukuthi isahluko esifananayo, isahluko esifananayo. iBhayibheli ligcizelela futhi into efananayo. Verse ngelika 23 kuDaniel chapter 7. Wangiphendula wathi isilo sesine siza kuba ngumbuso wesine emhlabeni ozakwehluka kuyo yonke imbuso, uzacitha wonke umhlaba, uhlivize ufohloze. So ngamanye amazwi lapha siyananzelela ukubana ke izilo lezi zimele ngale ku17 zimele umbusi, lapha ke ku23 zimele umbuso. So ke okuyinto kwakhona kuyahamba kungenana kungenana. Ngenye indlela mfundisi kwenza kube lula ngoba abantu abaningi bayesaba ungakhulunywa ngezilo ukuthi nxa into ezethusayo, kodwa encwadini kaDaniel uyasichasisela kakhulu. Asonunu, asonunu, asonto esabekayo, kodwa ke iyabe ilakho ekumeleyo, imele. Yebo. Umuntu nxa ebala lapho kuthiwa isilo, kukhulunywa ngombuso. Aha. Bese kukhulunywa la ngombusi futhi. Ngibona ngani kukhona okukwenza kube lula kakhulu, ngoba abaningi ngabala izilo uhlavala incwadi kaDaniel athathe izilo lezi zasethuka. Uzathola ukuthi kwesinye isikhathi nxa sifunda sizakunanzelela kuyasetshenziswa izilo ezingekhoyo emvelweni, kuyabe kuhlanganisiwe. Kwezinye indawo uzathola kulezilo ezilamakhanda amane, kuyabe kungela silo esinjalo emvelweni, kodwa kuyabe kuhlanganisiwe kusenzela ukuthi kulethe imfundiso ethile. So thina sokumele sikuhlanganise kuhle njengalokhuyana sakukhuluma iviki ephelileyo ukuthi sicuphe okunye lapha, sicuphe okunye lapha, siphume lapha. Kayisiyo njongo kaNkulunkulu ukuyethusela abantu. Yikho emfundisi kuchase khophana ukuthi abantu abaningi bahle batshaywe uvalo. Manje sekulezilo, ivangeli lingena ngaphi lapho kulezilo khona? So kumele sikukhangelisise thina ukuthi yindlela kaNkulunkulu yokuchasisa okombuso wakhe ngemifanekiso. Nambona ngani mfundisi iBhayibhili. Yincwadi emangalisayo kakhulu, ngoba ibhalwe ngendlela ezahlukeneyo. Kwezinye indawo kuba yimfanekiso, kwezinye indawo kube yilokhu lalokhu, kwenza ukuthi abantu bazwisise. Injongo yokuthi abantu bazwisise. Kunjalo. Njalo futhi, umfundisi, izilo zona ezehlukeneyo ziveza ukuthi umbuso wakhona wona lowo lo mbusi wawulamandla angakanani. So kuyikho zibuya zitshiyene, zilemihlobo etshiyeneyo. Ye, ngibona ngathi singakubamba kuhle ukuthi injongo asikho kufihla ulutho. Ya, engxenye okunye kuyenza ukuthi sincedise futhi abalaleli ekuchasiseni iBhayibhili. Lapha kule nto eziningi kumele siziqaphele. Lapha kasitsho thina ukuthi ungabona kuGenesis kuthiwa isilo, kutsho ukuthi sokungumbuso. Hayi, sichasisa ngesiprofethi. Sicha, lapha sikhuluma ngesiprofethi esike sakhuluma ukuthi sisebenzisa imifanekiso. So abanye kwesinye isikhathi angezwa kuthiwa kuDaniel lapha izilo zimelele imibuso, kutsho ukuthi omunye sengacabanga ukuthi lapho engibona khona kuthiwa isilo eBhayibhilini kumelele umbuso. Hatshi, asikho esikutshoyo. Sitsho ukuthi thina encwadini yesiprofethi, ikakhulu kuDaniel loSambulo, ungabona kukhulunywa ngesilo, kukhulunywa ngemibuso. Ngenxa yani? Ngoba lezi ncwadi ziyisiprofethi esibhalwe ngemifanekiso. Hayi, mbonani uyakuchasisa, mfundisi, ukuthi labalaleli bayezwa ukuthi Kunjalo. sikhuluma ngalezi zincwadi, incwadi kaDaniel lekaSambulo, Umumo wakho. Ukuthi zwele nxa uzilanda kumele ube lamakhiye wona lawo. Ungaphonga uzilanda ungalawo amakhiye, uzalahla, uvala ukuthi hayi, kakusebenzi. Kukhulunywayo. Ye, mfundisi, ob sivulele ikhiye yesibili, siqhubele isihluthulelo sesibili kuDaniel. Siyabonga. Ikhangele impondo. Ikhambe impondo zimelele, ngoba siyabona lapho izilo zisiba lempondo nxa ukhangele encwadini kaDaniel. UDaniel ngu-7, ivesi ngelika-24. Yesibalekile lakuqala, ngithi. Ye. Ithi yona impondo ezine ozibonileyo ngamakhosi amane azakuvuka esuka kulo umbuso. Omunye uzakubusa ngemva kwawo, uzaba lomahluko kule mibuso yakuqala, njalo uzakudilizela phansi imibuso emithathu. So lapha iBhayibhili isichasisa, uvesi 24 uchasisa okukhulunywe ngapha kuvesi ngu-8 kwafana kuDaniel 7. Kwakhulunywa ngesilo sesine owabonakala impondo ezilitshumi, kwasekubonakala uphondo oluncane luthutsha. So lapha sokuchasisa ukuthi uphondo lolu kuyini. So impondo lezana ezilitshumi ozibonileyo, Daniel, ngamakhosi amane. So kuthi ukuthi impondo zimeleleni? Impondo zimelele amakhosi lemibuso. So ngabona futhi kukhulunywa ngempondo, nanzelela ukuthi impondo lezi yimibuso okukhulunywa ngayo. Nxa ziziningi, yimibuso eminingi. Nxa lulodwa, ngumbuso onjani? Owodwa. So impondo zimelele imibuso kumbe ababusi. Ngenye indlela, mfundisi, singeke siphonge kuyigabadela incwadi kaDanyeli singelazi izihluthulelo lezo zichasisayo lapha. Ye, kunjalo. Ungabala ngale ku-Second Peter, kuPetro wesibili ngu-1, ivesi ngu-20 lo-21. Ngizakhuluma ngesikhiwa umugca engifunayo. Ithi yona, "No prophecy is of private interpretation." Kutsho ukuthi mina njengomfundisi angingeke ngathi, "Ah, into le itsho lokhu," ngingela sisekelo esingaphi? EseBhayibhelini. Yikho ukuchaswa leBhayibheli ukuthi akula muntu olelungelo elokuchasisa iBhayibheli ngendlela yakhe. I-privacy kukhulunywa ngendlela yami ukuthi, ah, mina ngathi into le ngifuna itsho lokhu, sengisithi itsho lokhu. A-a, iBhayibhili liyazichaza lona. So kumele ukuthi mina ngingabona kukhulunywa ngempondo, ngidinge eBhayibhilini ukuthi kungaphi lapho kuchasiswa khona impondo, ikhiye yakhona inga. Yikho-ke esikutsho lapho ukuthi impondo zimelele amakhosi. Ngenxa yani? Ngoba kubhaliwe eBhayibhilini. Siyabonga, siyabonga, mfundisi. Balaleli, siyabonga kakhulu. Nanka amakhiye, nanzi izihluthulelo zencwadi ekaDaniel esizikhangeleleyo ubana zisincede nxa singena. Asikangeni phakathi enzikini yayo, kodwa ukuze singene kiyo kumele siqale siphanane izihluthulelo loba amakhiye. Sikhe yiphi ikhiye yesibili omele siyikhangele lapha? Siyabonga, mfundisi. Isihluthulelo sesithathu lapha ngamanzi. Sikuthola ke encwadini kaSambulo, isahluko ngesika 17, ivesi ngelika 15. Njengoba ke sitshilo, mfundisi, ukuthi incwadi lezi zingamawele, ziyahambelana, ziyancedisana. Ziyancedisana. So uSambulo ngu17, ivesi ngelika 15, ithi yona ke, sasesithi kimi, "Amanzi owabonileyo lapho sihlezi khona isiphingi angabantu lamaxuku lezizwe." Lezindimi. Ngamanye amazwi, nxa sifunda incwadini kaDanyeli lekaSambulo, nxa sihlangana lamanzi, iBhayibheli selihle lasibekela kwacaca ukubana ke ngabantu, ngamaxuku, yizizwe lezindimi. Singavele sikubambe khonokho, sikuzwisise-ke, sesikwazi ukuthi lapho kukhulunywa khona ngamanzi, kukhulunywa kusitshiwo lokhu lalokhu, ngumumo wakhona wona lo, i-context yakhona. Njengobana ke sike sakuthinta, kakutsho ukuthi ungaya kwezinye ezinye incwadi ngale ezingasiso ziprofethi, ubuze usithi ngoba kuthiwe amanzi amele lokhu, ubuze usithi wo kutsho ukuthi laleziyani incwadi lakwamanzi kutsho ukuthi amele lokhu, yeah. Ngibona usukubeke kuhle, mfundisi, ukuthi abantu bangahle bathi bona kutsho ukuthi lapho kuthiwa amanzi, kumele akhangele ukuthi lapho kukhulunywa khona ngamanzi kungumfanekiso yini. Alethwe njengomfanekiso kumbe alethwe njengamanzi manje siwaziyo. Kunjalo. Ye, siyabonga. Ake sikhangele nini umoya obi. Siyabonga. Nxa sikhangela futhi kumbe imimoya. Yes, kuyakhulunywa laphana ngemimoya. Ikhathi imimoya leyi itshoni? Imimoya esikhuluma ngayo lapha kayisiyo madimoni. Ngesikhiwa ngiyindi sibili umoya lo ovunguzayo. So kutshoni? Nxa ngiyibala lapha, ngifuna ukuthi ngibale kwenye iversion lapha yesiNdebele ekukhupha kuhle. Ungabala uJeremiya ngu-51, ivesi ngu-1 usiya ku-3, ithona lapha iBhayibhili. Utsho kanje uJehova uthi, "Ngiyakuvusela iBhabhele nabakhileyo eLebhi Khamiya umoya womchithi. Ngiyakuthuma abelayo eBhabhele, balele balithulule, ngokuba ngosuku lobubi bayakuba kulo nxa zonke." IBhayibhili lapha ithi uNkulunkulu, ungakhangela uJeremiya usiyafika ekucineni kuchapter 50, 51 usiyafika ekucineni, uNkulunkulu wayekhuluma ngokwahlulelwa kweBhabhiloni, ukuthi iBhabhiloni njengobana izikhukhumeza, uNkulunkulu uzayahlulela, uzayigezisa ngokuthumela ezinye izizwe. So lapha kuvesi ngu-1 kachapter 51 uthi yena, "Ngiyathumela umoya." Nxa esithi ngiyathumela umoya, utsho ukuthi ngithumela izimpi ezizakuyahlasela ini? IBhabhiloni. So eBhayibhilini nxa kukhulunywa ngemimoya, kukhulunywa ngezimpi. Kuthiwa ngama-winds ngesikhiwa. Exactly, okukhulunywa ama-winds, kukhulunywa ngezimpi kumbe ukuxokozela kokusebenza kwemimoya kaSathane. Ungaya kuSambulo futhi ngu-7, ivesi ngu-1 usiya ku-3, kuthiwa kule ngilosi ezibambe imimoya Moya. emine ukuze zingoni umhlaba lani lolwandle. So kusitsho ukuthi imimoya le yimimoya ewonayo. Ngezinye indlela kuSambulo 7 kuthi ukuthi uNkulunkulu angayekela leyo moya, sokusiba lokuxokozela Lempi. Lokulwa lezimpi emhlabeni. Incithakalo. Lencithakalo, ye. Umsebenzi wevangeli lokufaka uphawu kawusanjani? Kawungeke uphutshe kuhle. So sibona ukuthi izimpi imimoya imelele izimpi, ingxabangxoza kumbe incithakalo eyenzakala ibangelwa mhlawumbe nguSathane emhlabeni. So imimoya kumbe ama-winds ngesikhiwa amelele izimpi lengxabangxoza engenzakala emhlabeni. Kuhle, mfundisi, nxa ukuchasisa ikakhulu abalaleleyo ukuthi kakutshiyo spirits, kuthiwa winds. Yes, kunjalo. Imimoya. Umahluko umoya lapho. ovunguzayo. Kunjalo. Ukuthi ukuchasise khona lokhu ukuthi nxa sifunda ngumoya sikuSambulo lakuDanyeli, isikhathi esiningi ngaphandle kuyikuthi umutsho okhonapho utsho ukuthi utsho umoya ngokwawo, isikhathi esiningi kutshiwo impi, isiphithiphithi, angithi? Kunjalo. Ingxabangxoza. Njalo kuyacaca eBhayibhilini, kuyacaca ukuthi lapha kukhulunywa ngomoya ingcwele kumbe lapha kukhulunywa ngamadimoni kumbe lapha sokukhulunywa ngomoya iwind. Awungeke ulahleke. Angeke ukulahle vele. So ungalandela umumo wakhona okuthiwa yi-context, awulahleki, kuyakuncedisa kuhle. Sivula incwadi kaDanyeli, mfundisi CK. Yisiphi esinye isihluthulelo kumele sisikhangele nxa kukhulunywa ngelanga, day ngesilungu? Siyabonga, mfundisi, siyabonga. Singafunda encwadini kaEzekiel, isahluko sesine, kulapho esizaqalisela khona, ivesi ngelika 6. Ezekiel isahluko sesine, ivesi ngelesithupha. IBhayibheli lithi lona ke, kukhulunywa lapha ngokuvinjezelwa kweJerusalema, uthena ke lapho usuziphelelisile lezo nsuku, uzalala phansi ngokwesibili, kodwa ngomhlubulo wangokwesokunene uthwale ukhona kwakoJuda insuku ezingama-40. Ikona ngabona lokho. Ye, ukona, ye, ukona, ye, ukona. Ngiyabonga, mfundisi. Uthwale ukona kwakoJuda insuku ezingama-40. Usuku olulodwa ngilumisele umnyaka. So ke lapha uyaveza ukuthi nxa wayemtshela umprofethi uEzekiel ukuthi uzalala ngalolu umhlubulo, ulale ngalo mhlubulo, uthwale ukona kwakoJuda okwensuku ezithile, uyakubeka ukuthi usuku lona lolo lumele umnyaka owodwa. So ke kuhle kuphumeke ukuthi nxa sicasa incwadi kaDaniel lencwadi kaSambulo, usuku lumele umnyaka. Asiyeni futhi siyefunda encwadini kaManani. Angithi sidinga izihluthulelo lapho. Yebo. Sidinga izihluthulelo. Incwadi kaManani, isahluko ngesika 14, ivesi ngelika 34. Uyavumelana ke lapha encwadini kaManani, uyavumelana lencwadi kaEzekiel. Ithi yona ke, lahlola ilizwe insuku ezingama-40, usuku luzalingana lomnyaka, ngakho ke lizathwala ububi benu iminyaka engama-40, lize lazi ukuthi kunjani nxa lingidelela. Ngamanye amazwi, antsho siyayazi imbali yabantwana bakwaIsrayeli nxa babeselizweni, kuyathunywa inhloli, basebehlola ke ilizwe for okwensuku ezingama-40. Wasesithi le usuku, njengobana ke olulodwa lumele umnyaka, insuku lezi ezingama-40 zimele iminyaka engama-40, njengobana ke usuku lumele umnyaka owodwa. Ngakho lapho sithini ke, mfundisi, ngamafitshane singathini kubalaleli? Kubalaleli sithi thina nxa ufunda incwadi kaDaniel, incwadi kaSambulo, lapho uhlangana khona ngesiprofeti esilomfanekiso wosuku, yazi ukuthi kukhulunywa ngomnyaka owodwa. Yeah. Usuku lumele umnyaka. Usuku lumele umnyaka owodwa. Siyabonga, mfundisi, mbonani ukuchasisa kube sobala egcekeni. Mfundisi OP, isihluthulelo sokucina, amakhanda. Siyabonga. Ungakhangela futhi lapha kuDaniel ngu-7, kuyakhulunywa laphana ngezilo, kukhulunywa ngezilo ezine. Ungakhangela lapho okuba lombuso owodwa, kuyabe isilo silekhanda elinjani? Elilodwa. Lapho kuba lembuso edlula owodwa, isilo siba lamakhanda amaningi. Njalo ngokwemvelo sijayele ukuzwa abadala besithi ikhanda yinjini yomzimba. Ngezinye indlela singaquma ikhanda, kuthi ukuthi akusela muntu, ngoba ingqondo lapho kule ekhanda yikho lapho kule ngqondo khona. So isilo lesilo uzathola ukuthi siba likhanda, kusitsho ukuthi ikhanda leli yilo esingathina liyinjini yomzimba wonke. So yikho eBhayibhelini ungabala uDaniel chapter ngu-7 lapho, usukela kuvesi ngu-4, iyakutshela ngesilo sakuqala esasifanana lesilwane. Njengesibonelo, isilwane lesi sasilekhanda elilodwa, kwakungumbuso owodwa laphana. Sakuchasisa siya phambili, ibe sikhuluma ngebhele, ibhele lekhanda elilodwa kuvesi ngu-5. Then ungaya phambili, engifisa ukuthi sibambe khona i-principle, ungaya phambili kuyakhulunywa ngengwe. Ingwe leyi kuthiwa yaqalisa ilekhanda elinjani? Elilodwa. Amakhanda la asecina eseyemangaki? Esengu-4. Kusitsho ukuthi ngumbuso owaqalisa uwodwa, kodwa wadabukana phakathi waba yimbuso emingaki? Emine. Kusitsho ukuthi ikhanda elilodwa limele umbuso owodwa. So ikhanda limelele umbuso kusiprofethi. So nxa sikhangela amakhanda encwadini kaSambulo lencwadi kaDaniel, ungabona kule khanda eliyi-1, kusho umbuso onjani? Owodwa. Ungaba ngamakhanda ayisikhombisa, sokuyimibuso eyisikhombisa. So ikhanda limelele imibuso. So sesikhulume sathina isilo ngumbuso, uphondo ngumbuso, amakhanda ngumbuso. So kumele sikunanzelele khonokho, kuyasetshenziswa nje ngendlela ezitshiyeneyo, kodwa kusitsho into enjani? Eyodwa. Ya, siyabonga abafundisi. Angazi ukuthi singathini nxa sitshiya lindaba kubalaleli, ukuthi ngezihluthulelo esibanikezwa, sibonani bangangena kukho kukhona ubunzima, mbonani selikwenze kwaba lula, abafundisi. Ye, mina ngokubona kwami, mfundisi, mbona ngazani ikhiye yinto eqakathekileyo, ngoba nxa ungela khiye Uyalala phandle. Uyalala phandle. Lezinto oti ziphakathi kwendlu awusoze uzisebenzise ungela khiye. Kodwa ikhiye ungayibamba uyibambisise, sulelungelo lako konke okuphakathi kwendlu. So ke umlimi usiphileke lezi zihluthulelo ukwenzela ukuthi sizwisise lezi ncwadi abantu esicabanga ukuthi kazizwisiseki, kazicasiseki. Sesingangena yini mfundisi encwadini kaDaniel lika Sesingangena. Sesingangena. Sesingangena sibili, sibusiseke mfundisi. Siyabonga. Ngoba antsho vele singangena kulezi izincwadi uzabona ukuthi umlimi uthe sibusisiwe ngokufunda okuphakathi. Siyabonga mfundisi Obi, ungathini ngekhiye sizipha abalaleli? Ngibona ngathi sokungeneka. Yekela mfo kunika isibonelo lapha ukuze ukuthi abalaleli bezwe ukuthi sokungeneka. Ungakhangela uDaniel ngu-7 uvesi 2 uthi yena uDaniel ngabona umbono, ngabona imimoya emine. Anto ukuthi nxa usukwazi ukuthi imimoya kuyini, izimpi. So uDaniel uthini lapha? Ngabona kuliwa ini? Izimpi. Antu uyabona, so usuvulile khona phansi. Antu uyabona, ungaphambili ithi zinyikinya ulwandle, indawo elamanzi amaningi. Ukuthi izimpi lezi zaziliwa ngobani? Ngabantu abaningi. Abaningi. So ngibona sokungeneka mfundisi. Ah, sokungeneka. Ngoba khathesi umlaleli wathi, "Oh, lapha kwakulezimpi." Izimpi zaziliwa ngabantu abanjani? Abaningi. So yikho kade sikutsho lokho ukuthi hayi, incwadi leyi singabakwazi amakhiye akhona ukuthi atshone. Siyangena siyivule sikholise, limnandi ilizwi leli. Incwadi kaDaniel yincwadi emnandi. Kodwa baye bethuswa yilokhu bese besala bephandle. Bengasafundi, abanye vele bahle bayivale. Kodwa sesibonile ukuthi yincwadi ezwisisekayo, yincwadi emnandi, yincwadi esivezelayo ukuthi khathesi vele singaphi njalo siyangaphi njalo sizaphetha ngani. Okuqakathekile kakhulu ukuthi sikunanzelele khonokho. Siyabonga balaleli, siyabonga bafundisi. Incwadi kaDaniel lekaSambulo zincwadi ezimnandi okwamagama. Abafundisi sebesiphile izihluthulelo zokubana singangena kanjani sizitike phakathi. uNkulunkulu ubekile phakathi kwalezi zincwadi indaba ezimnandi ezimangalisayo abafundisi abasiphathele zona. Ngicela ukuthi kuwona lamaviki kasingeneni kulezi zincwadi sizitike, sikholise, sibusiseke. Kasidibane njalo kuviki elizayo esikhathini esifananayo endaweni efananayo, sikhangela ngokusiya phambili incwadi ekaDanyeli lencwadi kaSambulo. Siyabonga, inkosi lomusibe lani size sidibane njalo kuviki elizayo.